Pui dada teuh. Ureueng nyang buet nyoe lagèe keumang seumangkok. Ha? Neukalon keumang seumangkok, simeukat buleuen puasa. Tajeuet ie reuboh keumang seumangkok, leupie jantong teuh. Lhèe goe hana tabeudôh sawök, tapuasa soe. Pakon? Leupie, ya. Ureueng gampông jak beuet, ngon tangieng ureueng jak beuet mantong ka seunang teuh. Nyang itamong buleuen puasa, ureueng jak beuet jeuet keu bileue meulasah. Ureueng jak beuet jeuet keu radak nyang dong imum. Fadlan minallahi wa ni'mah, wa maghfiratan wa rahmah. Ureueng jak beuet. Nyang keujeuet mak, meunyoe na aneuk jak beuet, geupeumulia lé Allah. Ha, ka. Lalu juga yang mulia, sigoe teuk kepada banmandum. Beukah, ci ka seungab, ci bu seungab lé, enteuk takém lom. Nyoe kalau dakwah, nyoe, jiôh na mantong. Yang terakhir, yang mulia, kepada banmandum pengunjung dakwah. Ladies and gentlemen, kaum mak yang meutuwah, kaum ayah yang berbahagia, yang ka troh langkah keunoe, baik nyang ka na dalam maupun nyang mantong luwa. Tapi harapan lôn malam nyoe mangat jagong bak taseue, mangat haba bak tangeue. Lôn nyang seue, droen nyang eu. Mangat kupi bak bubôk, mangat haba bak na soe anggôk. Malam nyoe tamusabakah, tamulomba-lomba. Ha? Ha, makna tamulomba-lomba, meunyoe duek sama-sama duek, tapi lôn duek peugah, droen duek deungoe. Meunyoe keu hék, ka teuntèe hék lôn. Walaupun bak kaum ibu soe hék peugah ngon deungoe. Meunyoe neupeugah hék deungoe, neuék droen keunoe. Brat bak tapeugah haba deungoe. Ha, nyang keujeuet geupeugah mi, nyang keu hana mi, nyang hana mi, hai tapeugah deungoe. Hék tu. Maka malam nyoe harapan lôn, adak jeuet lôn mantong nyang peugah haba. Droen deungoe. Bèk sama-sama peugah, droen pih lôn peugah, ilôn pih lôn peugah, beukah tapeugah haba ka lagèe tadeungoe su rapai. Maka sigoe teuk adak jeuet bèk peugah haba ilèe dah. Keupeue? Karena meunyoe mandum peugah, rugoe tapeugah dakwah. Habéh péng ubena, makna hana makna, hana keusimpulan. Mapaki cit? Nyang keujeuet malam nyoe, neuduek mantong geubri hak raheueng lé Allah. Nyang keujeuet na padum macam nyang geubri hak raheueng. Nyang peurtama geubri hak raheueng an-nadhru ilal Ka'bah, kalon Ka'bah. Nyan dan kalon Ka'bah geubri hak raheueng. Tapi kon kalon gamba Ka'bah. Meunyoe gamba Ka'bah, babah bitéh meulasah dum. Tapi takalon Ka'bah asli. Ban takalon Ka'bah, Allahumma zid hadzal baita tasyrifan wa ta'ziman wa takriman wa mahabatan wa birran. Takalon Ka'bah mantong ka geubri pahala. Nyang keujeuet ureueng jimulamba-lamba jak keudeh jak kalon Ka'bah. Nyan inoe Abu Imran, geuba-ba jamaah umrah. Ideh ureueng tuan, sering umrah. Jak peubuet keudeh, jak kalon Ka'bah. Geubri hak raheueng lé Allah. Sangak cak udeueng, raheueng cak kuda, meurumpok ideh. Ka saboh. Nyang keudua nyang geubri hak raheueng an-nadhru ilal Zamzam. Takalon mon Zamzam. Nyan mon Zamzam takalon geubri hak raheueng, kon takalon mon beureuhut. Nyang keujeuet ie lam donya nyoe na padum boh ie nyang mulia. Nyang peurtama ie nyang mulia, ie nyang jiteubiet lam aneuk jaroe Nabi. Dalam saboh peupeurangan, sahabat-sahabat ka grah hana ie. Neupeumulia lé Allah Nabi Muhammad, iteubiet ie lam aneuk jaroe Nabi. Jieb ramé-ramé ie nyan, nyan ie nyan cukôp mulia. Tapi sigoe sagai. Nabi Allah Musa grah sahabat-sahabat, iteubiet ie lam aneuk batèe, ie Nabi Muhammad lam aneuk jaroe. Ha, nyang keujeuet mulia that Nabi Muhammad. Ha, alam nyang mulia peue ata? Ie nyang mulia, ie krueng Nil, ie krueng Al-Kausar. Ie di lam syeuruga deungoe. Ha, nyang keujeuet nyan geubri hak raheueng. Nyang geubri hak raheueng lam peue ata? An-nadhru ilal Qur'an, takalon Qur'an. Al-Qur'an, oh, kalamullah. Al-Qur'an huwa kitab kalamullah, yaqra'ul ummat.